riki kay Ayacucho en Vivo nisqan canalninchiktakama. Kunanmi kay Musuq Punchaw nisqan programanchikta qallarichichkanchik riki, kaymi qallarisunya. Kaypim willakuy kanja, takikunata ruwasun, segmento culturalkunata nispa rimarisun, qamkunawanpas rimarisunchik riki kay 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 noticiakunata, rimakuykunata, kay simi kay quechua siminchikpi rimarisun riki. Kunanmi willakuykunawanya qallarisunchik. Chaymi kunan kay inicio carnaval nisqan hukurunña kay febrero killapi riki carnavalesninchik chayaramunña. Chaymi kunan kay gobierno regional nisqan qallariyta huchkan kay 14 febreromanta 18 febrerokama. Chaypim lanzamiento kanja kay Qhapaq Pukllay nisqan kay en 17 de enero nisqanpi. Chaymi kunanta chaymanta riqsirisun tumpata. Mama chayay mama, kay haya chayaykamunña. Hatun hatun 12 tupanakuy regional concurso de comparsas rurales. Qhapaq Pukllay Mama 2026. Kaytam ruwaykuchkanku Asociación Folclórica Cultural. Rikchari llaqtayay. Kaymi aparikuykunqa domingo 18 de enero en el Monumental Estadio Leoncio Prado desde las 9 de la mañana. Participan las 11 provincias de nuestra región de Ayacucho. Huaraca, Sejoya, Dulcero, Pumpi, Chimaycha. Premios millonarios. Contaremos con un potente equipo de sonido, amplia área de estacionamiento, seguridad garantizada. Mikuykunanchikpaqpas, feria de platos típicos. Chayllapiñam tuparillasun, wawqi panillaykuna. Mama. Nisqan qallaykamunña kay concurso de elaboración del Ñu Carnavalón 2026 nisqan. Kaypim gobierno regional qayachikuchkan artesanokunata, artistakunata kayta ruwaruykunanpaq. Kaypim atipanakuy kanja, tukuy rikuq elaboracionkunata ruwanqaku. Chaymi kay Ayacucho nisqan identidad cultural ninchik. Chaynallataqmi kay carnaval ninchikpi tukuy rikuq costumbrenchikkuna kanja, ima takichakuykunapas kanja, ima tukuy rikuq mikuykunapas kanjam riki. Chaymi invitacionta ruwamuykichik kay Ayacucho llaqtanchikman. Kayllapi mana huk carnavalllachu riki. Tukuy rikuq carnavalkunam kachkan, tukuy rikuq carnavalkuna, takikuna, mikuykuna, llapa llapa lugarkunapi. Chaypim carnaval ruralkunapas kanja, atipanakuy kanja, tukuy rikuq riki. Chaymi kay Ñu Carnavalonta riki apayta munachkanku puntaman culturalninchikta aparinaspa. Chaymi kay elección señorita carnaval nisqanpas chayaramunña, sapa watam kay riki apakun kay Huamanga llaqtanchikpi. Kaypim warmikunapa, sumaq sipas warmikunapa chaninchachkanku. Chaypim tukuy rikuq atipanakuy kanja, imataq warmikuna ruranku, warmikunata riqsichiyta riki, trabajadorkuna kanja. Chaykunapim rimarisunchik tumpata kay señorita carnaval nispa. Kaypim inscripción kachkan kay 26 de eneromanta, 26 de enerokama kachkan kay inscripción riki. Chaypim tukuy rikuq conocimientonkunata yachayta qunqaku. Chaynallataqmi kay Huamanga llaqtanchikpi llumpay llumpay para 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 chayaramun. Allinmi kay paraqa allinmi, pero sasachakuykunatapas apamunmi. Chaynallataqmi kay qhawachkanchikman hina llumpay para sasachakuykunata apamuchkan, llumpay yaku yakullataq wasikunaman yaykuchkan, llapa cultivokunatapas kay tarpukuykunatapas huk lawkunapiqa ancha manam allintachu ruwachkan, pero chaymi kay SENAMHI nisqan institucionmi tukuy riqsiykunata hamuchkan, mana chay pasakunanpaq, mana mochila de emergencia nisqankunata kay apakunanpaq. Chaymi wasikipi, si wasiki mana allinchu kachkan, chaynallataqmi mochila de emergencia listota aparunayki riki. Kay punchawkunam, kay 15, 16 febrerokunam, kaypim llumpay llumpay para kanja. Chaypim si ima ruwasqaykikunatapas ancha sasachakuy kanja, mochila de emergencia niykunata listota apamunki. Chaynallataqmi rimasunchik kay cámara en calle nisqanmanta. Tumpata ya yacharisun kay Plaza de Armas cámara en calle nisqan, rikursunchik riki kay imachakunatapas riqsirimusunchik kay Huamanga llaqtanchikpi. Chaynalla ñuqam kani Zunilda, allin punchaw kachun qamkunapaq kay Plaza Mayor de Ayacucho nisqanpi tarikuchkani. Kunanmi tapurisun kay muyuchi ruwaqta, kunanmi mallirisun muyuchita riki, hakuchis ya. Imaynallam kunanmi muyuchita mallirikusunchik. Nos encontramos con Julie. Julie, buenos días, Julie. ¿Cómo estás? ¿Hace cuánto tiempo preparas o vienes preparando los muyuchis acá en la Plaza Mayor? Bueno, mi persona viene trabajando 5 años aquí en la plaza, pero mi mamá ya lleva trabajando 18 años. Entonces eso quiere decir que es como una herencia que ya tú sabes hacer de tu mamá, tal vez tu abuela. Sí, exactamente, viene desde mi tatarabuela. Qué bonito, qué bonito. ¿Y cómo es el proceso de preparación del rico muyuchi? ¿En qué se caracteriza en lo tradicional, en la que podemos ver? Bueno, el muyuchi está elaborado de leche con ajonjolí, coco, clavo de olor y canela. Nosotros seguimos manteniendo la tradición de prepararlo en una batea y en una olla, ¿no? Y esa es la manera de preparar el muyuchi. Ah, entiendo, qué bonito. ¿Y con qué son estos que los pueden acompañar? ¿Son tipo galletitas? Sí, el acompañante es el barquillo. También en el helado le echamos lo que es el airampo, que es una fruta variedad de la tuna. Entiendo, qué bonito. ¿Y de qué precios más que nada podemos encontrar acá para poder probar, tal vez? Los helados tenemos de 3, de 4 y de 5. El barquillo es el costo de un sol 50. Ay, qué bonito. No sé si nos puedes enseñar a dar vuelta, porque desde eso nace lo del muyuchi, porque prácticamente es dar vueltas para que pueda dar esa textura para el muyuchi, ¿verdad? Sí, exactamente. Dándole vueltas, vemos nosotros que en los bordes de la olla se va formándose el muyuchi, y de ahí es lo que se va sirviéndose. De esta manera vamos a darle su mallidita al muyuchi. Vamos a ver, vamos a ver. De hecho, no soy la única persona que está disfrutando el muyuchi. De hecho, venga, vamos a ver también que son varias personas que vienen a comprar acá el muyuchi porque literalmente lo necesitamos en estos días que es el carnaval. Ya se acerca el carnaval y bueno, ¿qué expectativas tienen las personas para estos carnavales que ya están cerca? Buenas tardes. Ustedes están ahí probando el muyuchi. ¿Qué les parece? ¿Está rico? Muy agradable, rico, muy rico. Muy rico, qué bonito. Entonces, ustedes vinieron acá a probar, a pasear en familia. ¿Quisieron probar? Venido a pasear en familia y hemos visto esta tradición y queríamos probar este helado. Está muy rico. ¿Ustedes son de acá? ¿O? Somos de Huaral. Qué bonito, Huaral. ¿Y qué les parece? ¿Cómo les ha recibido Huamanga? ¿Qué expectativas tienen sobre los carnavales? Supongo que estamos esperando todos los carnavales. Así es, mucha lluvia nada más. Después todo bonito. Todo bonito, todo bonito. Sí, muy bonito. Qué bonito, qué bonito. Bueno, vamos. imaynallam, imata sutiki? Jonathan Pérez Cárdenas. Jonathan Pérez, qichwachata rimankichu icha manachu? So, más o menos. Más o menos, pero maymanta hamuchkanchik. A ver, allilla, allilla, kunanmi tarikuchkani kaypi. Imata sutiki, turi? Mateo, Mateo. Maymantataq hamuchkankichik La Marina nisqan comparsamanta? Tambo la Mar. Tambo la Mar nisqan. Imaynanpitaq? Imaynanpitaq kay vestimentaykichikkuna ruwasqa kachkan? Kunan qarachakunawanpas hinarakunkichik riki kunanqa, ay ves, sumaq sumaq qaricha riki. Sí, mira, eso delantal que representa a los colores y a los colores de la naturaleza que sembraron lo que es la naranja, la palta, todo esto, ¿verdad? Lo que es la huaraca que defendemos a nuestros animales, también defendemos a nuestra familia. Qué bonito. ¿Y qué tienen eso de acá? De un... De una puma. De una puma, entonces eso es representativo de acá de la Mar. Tal vez alguna invitación que están haciendo. ¿Qué expectativas tienen para estos carnavales que ya se acercan? Todo lo mejor, ¿no? Darlo todo lo mejor, hacer conocer nuestras costumbres hacia el Perú y también a todo el mundo. Claro, ¿usted qué opina sobre las costumbres de acá de Huamanga, que se deben trascender, que deben ser relevantes, más que nada el quechua que hoy en día se está perdiendo, ¿no? ¿Qué expectativas tiene usted sobre el tema? No, como siempre le digo, ¿no? Primero lo nuestro, después... Primero lo nuestro siempre. Así es. Y más que nada en estos carnavales donde muchas personas van a ver nuestras costumbres acá que en Huamanga, sobre incluso tipo protesta, ¿no? Pueden difundir tal vez. Sí, las canciones que nosotros tenemos también es lo que el sentimiento, lo que nosotros demostramos al público, lo que nos está diciendo, tipo protestas. Podemos dar lo que es indirecta y también las canciones que enamoran a las chicas, ¿no? A nuestras arañavis. A las arañavis, claro. Tal vez algún movimiento típico que pueden hacer los varones. Claro, a ver, hay que ver, hay que ver. Gracias, gracias. Tal vez, a ver, por favor, ¿sabes hablar quechua tal vez? Más o menos, más o menos. Creo que ahora en estos años están implementando un nuevo curso en el colegio que es el quechua, ¿verdad? Sí, pero... ¿Has aprobado o no has aprobado? No, no he aprobado. No, pero no suelen ser en muchos colegios, en los estatales. En los estatales, pero ¿has aprendido algo? ¿Tus papás hablan? ¿Tus abuelos hablan? Mis abuelitos me han enseñado un poco. ¿Qué palabras sabes en quechua? A ver. ¿Qué palabras sabes en quechua? Algo, algo. ¿Qué es eso? Así me llama. Así le dicen, dicen. ¿Qué? ¿Cómo te dicen? O sea, ¿sabes? Por ejemplo, buenos días o un saludo. ¿Cómo le saludas a tu abuelito? No, les saludo normal porque son trilingües, tienen bastante. Sí. Ay, ay, ay. Entonces, ¿quieres aprender el quechua o no? ¿Podrías? ¿Quisieras? Sí, me gustaría aprender el quechua. Muy bien, entonces, mucho gusto. Nos vamos a estar viendo en los carnavales. Recupera tu curso de quechua, por favor. Buenas. Imaynallam. Ya, ya, ya. Imaynanpitaq kaypi librochakunata rantikuchkan. Se está vendiendo libros acá ahorita, ¿verdad? Ya. Bueno, ¿nos podrías comentar un poco sobre el puesto? Claro. Empezamos una semana y va a terminar el día 22. Ofrecemos todo el libro que es literatura, obras juveniles, autoayuda, emprendimiento, de todo un poco. Tal vez hay algún libro que tenga que ver con el quechua, tal vez. El manual de quechua. Exacto, como quechua chanca para aprender el quechua, ¿verdad? Lo necesitamos todos en estos momentos para poder aprender el quechua. ¿Qué piensa usted sobre nuestra lengua originaria? Me parece que aún lo están manteniendo, me parece bien. Hay muchas personas, por ejemplo, yo no sé quechua. No sabe quechua, pero te gustaría aprender y que esto tenga relevancia más adelante. Claro, sí, sí. Aunque es un poco difícil, ¿no? Pero bueno. Nada es difícil mientras se quiere. Ahí estoy tratando de... ¿Algún libro que quiera recomendar tal vez en estas vacaciones para poder leer? Si lo crees, lo creas, de Brian Tracy, El poder de creer uno mismo. Es un gran libro, lo va a ayudar a todos jóvenes, adultos, a todas las edades. Ya. Tal vez invita a las personas que puedan acercarse a la feria. Sí, los invitamos, vamos a estar hasta el día 22, de 10 de la mañana a 10 de la noche. Qué bonito, entonces vengan a leer un poco. Bueno, buenos días. Buenos días. ¿Saben quechua? Hay que hablar un poco de quechua, no sabe. Bueno, ¿qué están vendiendo en esta feria hoy en día? ¿Qué están vendiendo? ¿Qué están ofreciendo? Son aceites esenciales, cada uno tiene diferentes, tenemos en naranja, en rosas, en jazmín, eucalipto, sencillamente. Y estas son de parte, son fragancias. Es más conocida como aromaterapia. ¿Ya tiene alguna función que...? Son aceites relajantes contra el estrés, ansiedad, depresión, insomnios. Así cada uno tiene diferentes componentes y diferentes características. Y también veo que hay piedritas, es como tipo adornos. Son amuletos, amuletos por el año nuevo con cuarzos. Hay inciensos, son los jabones naturales, velas, hay desodorantes, serum, cremitas para rostro, para las manchas, contra caída de cabello. En esa de ahí, que es nuestra crema de cannabis para dolores más fuertes. Con esa crema hemos sido premiadas en Lima. Aceites de masajes o corporales, también tenemos velas. Ay, ya, qué bonito. Tal vez alguna recomendación que quieran hacernos aquí para poder... Una recomendación sería el tema de aromaterapia, ¿no? Que si las personas están buscando una opción natural, sería la aromaterapia, que son aceites relajantes, que son de las plantas, sus destilaciones. ¿Nos podría presentar un poco de ellos, tal vez? Que... Los jaboncitos artesanales hay para aclarar manchitas provocadas por el sol, por el acné. Tenemos el cúrcuma, el arroz, para el acné mismo el carbón activado, para las pieles irritadas el avena, para pieles sensibles las rosas, para las pieles secas la leche de cabra con miel de abeja, la caléndula. Produzco mucho de las plantas y los proceso y les saco. Por ejemplo, la caléndula, tenemos en jabón, tenemos en aceite, en bálsamos labiales, que son cicatrizantes regeneradores, en cremas para el uso facial, cicatriza, regenera, promueve el colágeno. Son productos naturales que puedes usarlos tranquilamente en la piel sin tener miedo a que te irriten la piel o te maltraten la piel. ¿Qué diferencia tiene entre estos productos y los productos que mayormente están comercializados, globalizados acá en el... Ah, claro, como ya le decía, está hecho orgánicamente, naturalmente, con plantas, aceites, mantecas naturales, que la diferencia de un jabón comercial es puro derivado del petróleo, son químicos que te irritan los ojos, reseca la piel. En cambio, estos productos no, son hechos artesanalmente. La otra diferencia es que el otro es hecho en fábrica a serie. Entonces, estos son hechos artesanalmente. Qué bonito. ¿Alguna invitación para la feria? ¿Hasta cuándo van a estar? Sí, les invitamos a los usuarios, clientes que se acerquen acá a la primera cuadra de Jirón Asamblea, que estamos exhibiendo nuestros productos elaborados aquí en Ayacucho. Qué bonito, qué bonito. Muchas gracias. Entonces, gracias. Kaynatam tukuyta huchkanchik kay cámara en calle nisqan segmentunchikpi. Anchaqa más bien qichwataya yachaykusunchik riki kay muyuchi ruwaykunata yachaykuranchik. Chaynallataqmi kay carnavales nisqanta suyaykuchkanchik riki kay quechuanchik yachaykunankupaq. Kaynallataqmi qatiykuwaychiya kay musuq punchaw nisqan programanchikpi. A ver, Jimmy, vamos a volver. Dame tu micrófono. Ya. A ver, a ver. Hablas un poquito más fuerte ya. A ver. 3, 2, 1. Chaynatam tukuyta huchkanchik kay cámara en calle nisqanta, kaypim rikuykuranchik tukuy rikuq imakunata rantikuqkunata, chaymi kunan kay febrero killamanta qallaykunña carnavalninchik. Chaynallataqmi tukuy rikuqta qawarirqanchik. Anchaqa pero qawarirqani manam quechuata yachankuchu. Quechuachapim rimayta munarani, pero manayá yachankuchu. Kunanmi kay comentarios nisqanpi comentaykuwaychiya, a ver, ima haykataq yachankichik quechuachata, a ver, liykamuysaqchik. Chaynallataqmi rimaykusunchikya, maypitaq carnavalesta pasaykunkichik, Huamangapichu, llaqtaykipichu, imatataq llaqtaykipi ruwanku, chaykunata. Kaymi liychaykusunyá. Kaypim nin clases virtuales nispa. Quechuata yachaytachu munanki? Yachaykusunyá. Programanchikpi rimaykusun kay quechuanchikta. Yachawanchikmi riki. Kaypim quechuapi rimaykusun, ichapas takirimusunpas, takiriykamusun. Unas palabritas enseñar. Chaymi ima, a ver, imakunatataq quechuapi rimayta yachankichik? A ver, comentaykuwayá. Chaynallataqmi kay Ayacucho llaqtanchikpi mana manchachu quechuata yachankuchu. Manayá taytankuna, mamankuna manayá yachachinkuchu, aswanqa discriminación nisqan kan. Manayá anchachu rimanku, tukuy rikuqtayá yachachkanku, pero manayá quechuataqa. Pinqapakuspanku manayá munachkankuchu. Chaynallataq kay rikuykusqayman hina manayá, no sé si mana munankuchu, ichachu mana yachankuchu. Mana yachaspaqa yachachiykusunchikyá. Si quechuata rimayta munanki, kaypim yachaykusun. Chaynallataqmi kay municipalidadninchikpi tukuy rikuq hayakuy kachkan kay carnavalesninchik qawariykunanchikpaq. Kaymi tukuy rikuq imakuna kanja, tukuy rikuq mikuykuna kanja, imatas mikuna, mana imatapas icha mana mikunanchikchu. Carnavalespi, imatataq carnavalespi mikuykunkichik? A ver, qamkuna. Ñachu tayta mamaykichikkunawan ña kachkanki, vacacionpi kachkankichik? Rimariykusunchikyá tumpata, ya? Kaypim tukuy rikuq artistakuna presentakamunqaku, ichaya chay chaypi chay chayman chay chaypi tuparunchikman, ichaya ichaya chay chaypi haylaka warmi kaypi tuparuwaqchik. Ichapas ichaqa kay quechua siminchikqa manayá anchachu yachachiy kachkan, chayraqmi kay tukuq watakunapi huk cursuta hurquchkanku colegiokunapi, manayá llapanpichu, pero quechua cursuta hurquchkanku. Chaynallataqmi kay kay carnavalesninchikpi protestakuna kachkan, tukuy rikuq takikuna kachkan quechuapipas, castellanopipas. Anchaqa manayá anchaqa manayá wañuchisunchu kay kay quechuanchikta. Ichaqa tapurisaykichik qamkunata, ichaya yachankichik watuchikunata, manachu watuchikunata riqsinkichik, tayta mamaykichik icha hukmanta rimaykurankichik, ichaya. Si hukta yachanki, riqsiytaya humuayku. A ver si hukchata hukchata riqsichiykiminchik. Chaymi hukchataya rimaykusun, huk watuchitaya. Pero chaypaqqa qamkunam kay comentariospi comentariospi kay kutichikunkichik, ¿ya? O sea, lo que quiero decir que voy a mandar un watuchi y si no sabes, pues si sabes la respuesta del watuchi, comenta en los comentarios y a ver, y te puedes ganar un premio al final del programa. Bueno, el watuchi es imallasa, haykallasa. Qamkunaqa ninaykichik asa nispa. Imallasa, haykallasa. Asa ni. Asa, digan, chicos. Qamkunaqa riki asa ninaykichik. Muyuspa muyuspa chichukun. Imataq kanman? Kutirinaypaq. Muyuspa muyuspa chichukun. Imataq kanman? A ver, suyaykusaqya. Imataq kanman riki? Kunanya kunanya kutichiwaychik. Imataq kanman? A ver, liykamusaykichik. ¿Cuántos segundos tenemos para responder? Kunanlla, kunanlla riki. Ratullatam, ratullatam ninaykichik, kunallanmi. A ver, imallasa, haykallasa, asa. Muyuspa, muyuspa, chichukun. Imataq kanman? A ver, niykuwaychikya. Kay watuchikunaqa puntamantaraqmi hamun. Manayá riqsisayman hinaqa abueloykuna asi asirispa willawaqku. Imallasa, haykallasa niwaqku ñuqa asa chaynallata. Manayá llumpaytaqa yachanichu, pero huk manchakunam kan riki mana piensanapaqya, yuyarinapaqya. Chaynallataqmi qamkunaman riqsichiyki hatiriykamuwaykananchikpaq. Kay Ayacucho en vivo nisqan canalninchiktakama. Kaypim rimarichkasunchik willakuykunamanta, artistakunamanta, takiqkunamanta, kay culturanchikta puntaman aparisunchik, puririchisunchik. Chaynallataqmi kay musuq punchaw nisqan programanchikta qallarichichkanchik kay jueves jueveskunamanta, jueves punchawmi rimarisunchik. Jueves punchawkunam kay programata aparichisunchik. Chaymi Ya respondieron. Kunanmi niwanku ñam ñam niykichiña niykichiña. Ya ves, Kevin Roca. Imallasa haykallasa. Ah, Key Roca. Antatañam qhawarichkani riki. Muyuspa muyuspa chichukun. Imataq kanman? A ver. Puchka, puchkachu kanman? Puchkachu kanman? Arí, puchkam riki, puchka. Muyuspa muyuspa chichukun. Pitaq muyuspa muyuspa chichukunman riki. Manayá pipas icha ham, manayá puchkallam. Puchkamanta rimaykuchunchik. Puchkaqa puntamantam riki kay abuelonchikkuna ruwarqa, mamayqa ruwaqraqmi. Kunanqa manañam pitapas ruwayta rikuniñachu, manañayá. Puntataqa kaynaspa kaynaspa kaq. Ñuqa imataq nuncapas yacharanichu puchkayta riki. Ovejakunamanta lanankunata, millwankunata hurquqku, chaymanta hilokunata ruwaqku. Kunanqa chaykunataqa chinkachichkankuña, manañamá anchañachu ruwachkanku. Chaynam riki kunanqa chayta humusunchik, chaya huk lawta risunchik, puchkakuna ruwaqta, kaymanta kuna artesanal ruwaqta y chaya riqsirisunchik kay programanchikpi tukuy rikuq, tukuy rikuq, tukuy rikuq culturanchikmantam yacharisunchik. Chaymi nichkayki, hatiykuwaychik kay Facebook canalninchiktakama, kay Ayacucho en Vivo nisqanchiktakama. Chaymi kusa kusa pani allin chaynaqa nis allinma. Chaymi kunan parlarisinchik riki. Manamá kay quechua siminchik anchañachu rimakuchkan nisqayman hinaqa. Manayá yachaspapas manayá rimankuchu, pinqapakuspa, imatataq niwanqaku, chaynakunamantam rimaspa nis. Aswanqa chaykunaqa manam chinkananchu. Manachu puntamanta kay hamuq siminchikmanta, siminchikmantayá rimarisun. Chaynallataqmi kay Ayacucho en Vivo, kay Musuq Punchaw programanchikpi rimarisunchik tukuy rikuq culturanchiktamanta, mikuykunamantachu, kay artesanokunamantachu. Punta uyarichkaranim kay ruwaykunata manañam anchañachu ruwachkanku. Por ejemplo, kay wallkuchakunata, collarchakunata puntataqa makiwanmi rurana kaq. Kunanqa manañamiki kay makiwanmi rurana kaq. Sapallay huk huktawan, huk huktawan. Kunanqa manañam, industrialkunatañam ruwachkanku. Maylawkunamantañayá hamunkupas kay imakunapas China nisqanmantaraq. Manachu ñuqanchik kay ruwasqanchikman hina artesanokunapa ruwayninta huk lawkunaman aparichiwanchik kay ruwaykunata apachwanchik kay huk law paiskunaman? Manachu ñuqanchik atichwanchu? Atichwanmi riki. Imaynam Chinamanta hamun imakunapas ñuqanchikpas huk lawkunamanyá aparisun. Chaykunatam chaninchaninchik, chaninchani kaypi kay abuelonchikkunapa ruwayninta, yachayninta yachapakuspa riki. Mana chaypaqqa hukkunaqa ninmi, manam quechuata yachanichu porque dificilmi nispa, manamá manam atiymanchu nispa. Imaynataq inglesta mana atispapas yachanchik, quechuatapas yachawaqchikmi, quechuatapas practicawaqchikmi, mana chinkananpaq riki. Ancha ancha llakikuymi kachkan kay quechuanchik chinkananmanta, manam quechuallachu, aymarapas chinkachkanmi. Chaypim kay Ayacucho llaqtanchikpim ancha quechuata rimarinchik, chaymi kunan kay quechuata riqsiyta huchkanchik. Chaymi kay si yachayta munanki, si tumpata rimayta munanki kay quechua siminchikpi, ichaya mana yachankichu, rimarisunchikyá chaymanta y quizá qamkuna chay chaypi rimariykurankichik kay quechua siminchikpi, ichaya hukkunaqa burlakuchkanpas kay discriminación nisqanta ruwachkanku. Chaypim kunanqa anchata manayá chay pinqapakuspanku manayá anchata rimachkankuchu. Chaynallataqmi kay musicanchikkuna, takinchikkuna, kunanqa manañamá neto neto quechuapiña ruwachkanchik, manayá takichkankichik, takichkanchikchu kay quechua neto neto quechua nisqanpi, manayá. Kunanqa más bien reggaetonkunata rimachkanku, reggaetonkunata tusuchkanku ni. Chaynataqmi artistakuna quechuata puntaman aparichichkanku. Kay musuq generokunata manayá waynullachu, manayá carnavalisllachu, yarabillachu, manayá. Kay último watakunakunaqa ya anchaqa pop nisqan anchata hatarichkan. Chaypi, por ejemplo, Renata Flores quechuata puntata aparichkan, manayá waynupichu, manayá rockpichu, huk generokunamantam ruwachkanku, pero quechua siminchikpi. Anchaqa, anchaqa kay quechuaqa manayá wañunanchu. Chaynallataqmi kunan ya rimarisun tumpata kay takinchikkunamanta. Kunanmi uyarisun kay huk takichamanta, manayá musuqchu, manayá musuqchu. Anchaqa kay takichaqa kan puntamantaraq, ñawpaqmantaraq kachkan kay takicha. Kay Huamanga, Huamanga Ayacucho, Huamanga kaypim unanchakurqa. Chaynallataqmi kay artistanchik Raúl García Zárate nisqan artista llumpayta, llumpa llumpayta trabajarqa kay musikanchik mana wañunanpaq. Paymanmi, paypa sutinmi riqsisqa kachkan, agradecekuy kachkan. Paymantam riki kay mana musikanchik mana wañurqachu. Chaynallataqmi pay huñurqa llapa takichakunata, pay riqsikuymi kachkan paypa sutin. Chaynallataqmi gracias, gracias kachun payman. Payraykum kay musikanchik manayá llumpaytaqa wañurqachu. Anchaqa musuq, musuq sipaskunata, musuq maqtakunata puntaman aparichichkan kay munay takikuna. Chaynallataqmi kay takiyninchik, quechuapi takiyninchik, waynukunapi takiyninchik puntaman aparikuchkan. Kunanqa ñam, ñam más warmakunaña kachkan, jovenkuna kachkan takiy munaq kay musikanchik. Kunanmi riqsirisunchik kay sumaq takichanchikta. Kaypa takichapa sutinmi Putcamayu nisqan. Castellanopiqa Río Turbio. Kay takichaqa tumpatayá rimarisunchik kay takichamanta. Kay takichaqa riqsikun huk runa ancha ancha sapallan kaq, tukuy rikuq sasachakuykunata manaña pimanpas ni atiptin, sapallan kaptin manayá pitapas rimariyta atiptin, kay Lameda kay Putcamayu nisqan waqtanpi tiyarqa, sasachakuykunaman sasachakuykunanta rimarispa, como si kay mayu, mayu niq, Hunchu mayu niq, amigon kaq hina. Qam manachu kay sasachakuyman tarikuptiki pimanpas willarinki riki sasachakuykunaykita, chay llakikuyniykita willarinki, pero payqa manayá piman willakuyta atiptin kay mayuman willan. Chaymi chaymantam rimarichkan kay takiyninchik. Uyarisunyá tumpata kay takiyninchikmanta. Urallay Putcamayu, apaspaqa apallaway. apaspaqa apallaway sapallayta. Manas mamay taytay kanchu ñuqamanta waqananpaq. Manas pini mayniy kanchu llakinanpaq. Manas mamay taytay kanchu ñuqamanta waqananpaq. Manas pini mayniy kanchu llakinanpaq. Así días, muchos días que te busco, no te encuentro, vida mía. Así días, muchos días que te busco, no te encuentro, vida mía. Se me han ido, se me han muerto mis mejores alegrías. Se me han ido, se me han muerto para siempre. Se me han ido, se me han muerto mis mejores alegrías. Se me han ido, se me han muerto para siempre. Imaynaraq qunqaykiman taksaymanta kuyasqayta imposible. Imaynaraq qunqaykiman taksaymanta kuyasqayta imposible. Qunqaytaqa qunqasqayki, saqiytaqa saqisqayki. Sepulturay patachampim para siempre. Qunqaytaqa qunqasqayki, saqiytaqa saqisqayki. Sepulturay patachampim para siempre. Iray iray pampachapi paris paris palomitay. Iray iray pampachapi paris paris palomitay. Alanqalaqyanakuchkan, pikunqatuspanakuchkan, chaypi punis kuyanakuy, chaypi punis wayunakuy. Pikunqa laqyanakuchkan, pikunqa tuspanakuchkan, chaypi punis kuyanakuy, chaypi punis wayllunakuy. Chaypi punis wayllunakuy, chaypi punis kuyanakuy. Asus, ima sumaqcham kay takiyninchik riki. Primerotaqa waqarqani, chaymantaqa kusirurqani, chaypi punin wayllunakuy riki, ichachu mana. Puntataqa chaynatam riki kara, kunanqa imaya kuyanakuypas, kaypi chaypi warmayanayki kan, ichachu, hukllatachu munanki ichachu, manaya. Iskayta munana riki. Iskayta munana riki. Mana huknin kaptin hukninwanña riki ichachu. Mana, ñuqaqa sumaq warmi, sumaq pasñacham kani. Manachu? Ya. Kunanmi chaymi parlarisun. Kay takiyninchik takirqa kay Paulino López Ayala nisqan haricha turinchik. Paymi ima takichakuykunata riki miskirachirqa, kunanmi kay takiyninchikta miski miskita takirqun ichachu mana. Kaynatam rimarichkanchik kay takichakuna punta takichakunata. Yacharqankichu kay Putcamayo nisqan takichata icha manachu? Uyarirqanim puntataqa, pero manayá yacharqanichu. Ultimullatañam yachaykurqani kay takichanchikta kawsasqantaraq. Kawsasqantaraq, puntataqa manayá yacharqanichu. Chaynallataqmi kay Ayacucho llaqtanchik tukuy rikuq takiykuna kan, carnavalispi, yarabipi, manayá llumpay llumpay riqsiykuna kanchu, pero kunanqa ñam riki riqsichiyta hamuchkanku kay artistakuna, musuq artistakuna hamuchkankupas. Chaymi kay manachu kay programanchikta hatirkuwaqchik, kutirqamunchik. Listo. Ya. Y anchaqa más bien ima rimakuykunatataq yachaykurqankichik kay musicanchikqa alli alli miski miskim waqaykun. Kay Huamanga, kay Ayacucho llaqtaqa manayá anchachu kusikuy kusikuy, más bien kay takikunaqa tumpata sunquta waqachin. Más bien kay takinchikkuna manayá anchachu llumpay kusirikunapaqchu, pero ya chaynamá kanchik Ayacuchokunaqa may huamanguinokunaqa. Ñuqapas pantachkaniña riki, quechuayqa kaynaña kachkan, kaynaña, kaynaña, manayá allintaqa rimaykuchkanichu. Si hukpi mana allintachu rimaykusaq, qamkunayá yachachiwaychik. Kaypiqa yachachisaykichik, qamkunapas yachachiwankichik. Chaypim kay puntaman aparisunchik kay musuq punchaw nisqan programanchikta. Anchaqa, ichaqa hamuyta munankichik, ichaqa ichaya may kay Ayacucho en vivo kay musuq punchaw nisqanman programanchikman hamuyta munankichik. Kaypi ma suyaykamuchkaykichik. Kaypim suyaykamuchkaykichik. Kay musuq punchaw nisqanchikpi programanchikpi. Chaynallaqa qamkunaman riqsichiyta munaykichik hatiriykuwanaykikupaq kay jueves punchawkunam parlarichkasunchik kay quechua siminchikpi. Tukuy rikuq asikuykunam kanqa, asirispa yacharisun kay quechuanchikta, ichaqa Ichaqa takiyta munanki, ichaqa parlariyta munanki, riqsichiyta munanki. Anchaqa kaypim chaskirimuchkaykiku kay llumpa llumpay kuyakuywan suyaykamuchkaykiku. Chaynallataqmi kay programanchikpi rimariykusunchik kay manachu qamkunata abueloykichikkuna, taytaykichikkuna imakunatapas willaykurqankichik. Más bien ñuqataqa abueloy hukpi niwarqa kay llaqtanchikpi tukuy rikuq apukunam kan, tukuy rikuq historiakunam kan, ichaqa ichaya parlarichwan kay tukuy rikuq willakuykunawan puntaman puntapi rimariykusunchik kay leyenda urbana, kay llaqtankunapi historiakunata, más bien kay Ayacucho llaqtanchikpi manaya ciudadllapichu llaqtan kay rural llaqtakunapi tukuy rikuq historiakuna kan, creenciakuna kan, chaymantaya parlarichkasunchik, ichaqa tumpata rimariykusunchik kay cosmovisión andina nisqanmanta, ciertochu chay, manachu cierto, ichaya qam huk historiatapas yachanki, willaykamuwaykuya, chaykunamantam tumpata rimariykamuchkasunchik. Kay puntakunata kay musuq punchaw programanchikpi tukuy rikuq imakunatapas rimariykamuchkasunchik, willakuykunawan kutirimuykasunchik, kutirimusunchik, kutimusun, kutimusun, ves, qalluchaypas papatuchkanña riki maqta maqtachata. Chaynam kaypi rimariykamuchkasunchik, más bien tupananchikkamaya kaytam rimariykusun, kaypim rimariykunchik kay tukuy rikuq musicanchikkunamanta, willakuykunamanta, ichaya carnavalespi entrevistata ruwaykamusun, ichaya chay chaypi tupaykamusun, manaya kaypi tukuy rikuq siminchikmanta rimarichkamusunchik. Kaytam tukuyta huchkanchik kay musuq punchaw nisqan programanchikta, ichaqa más bien qamkunata tukuy sunquywan riqsikuykichik qhawaykamusaykunamanta, qamkunapaq ya sumaq punchaw, allin tuta, qamkunaya allinlla, ñuqaya imaynapas qamkunaya allinlla. Chaynatam tukuyta huchkanchik kay musuq punchaw nisqan programanchikta tupananchikkamaya, kaypim ñuqa sumaq pasña suyaykamuchkaykichik. Ñuqapa sutiymi Zunilda, kay Ayacucho en Vivo nisqan canalninchiktakama musuq punchaw programanchikta presentaykamusun jueveskama, tupananchikkama.